Mejuah-juah turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah selamat wari Minggu man banta kerina. Wari Minggu enda kita ilayani pendetata, Pendeta Rehplita Ginting. Sope langa sibenaken kebaktinta, mari dage sidengkehken momo i tengah-tengah perminggunta sekalenda. Momo man banta i bas minggu enda. Momo runggun, Minggu tanggal 27 Oktober tahun 2020, irencanaken sidang runggun gerejanta. Enda kari banci silakuken secara pertemuan langsung ntah pe kari secara Zoom, enda rikutken kari rencanata i tengah-tengah Majelis Runggun GBKP Jadi Meriah. Si peduaken, enggo erdalan mehuli pemasu-masun senina turangta, Tipan Jerika Beru Ginting ras Julianus Sebayang, i bas tanggal 12 September tahun 2020. Kerna persembahenna banci sinehen i bas lembaran momota. Enggo erdalan mehuli kebaktian Minggu, perpulungen jabu-jabu, bage pe PA-PA kategorial bas minggu si enggo lewat. Tuhan si masu-masu kerina jabu-jabuta i bas si enggo ngelaksanaken perpulungen jabu-jabu, kebaktian Minggu, bage pe PA-PA kategorial enda. Mpengajuk kami bas minggu enda pe mari silaksanaken kerina kebaktian-kebaktian i bas jabuta masing-masing. Seterusna, persembahen persepuluhen, jenda ialoken 10 amplop alu jumlah Rp1.750.000. Persembahen pengataken bujur i bas senina turangta nari, Bapa Rizky Purba, Elia Sitepu, keluarga Nande Desi Beru Ginting, bage pe keluarga Bapa Kevin Perangin-angin. Kerna posna banci sinehen i bas lembaran momota. Momo berikutna kerna kerja rani. Runggun gerejata ngerencanaken kerja ranita e maka i bas Minggu tanggal 4 Oktober tahun 2020 ibenaken jam 9 erpagi-pagi alu kebaktin live streaming i gerejata. Iarapken tanggal 20 seh 27, amplop kerja ranita enggo seh kerina i bas jabuta masing-masing, jenari mindo kami i bas kerina serayan pengurus PJJ Jordan seh Eprata raduken ras pengurus PJJ, banci pagi enda sirekap kerna amplop enda, jenari i bas tanggal 4 Oktober pagi siendesken ku gerejanta. Pasu-pasu tumbuk. Adi la lit alang abatna, pasu-pasu tumbuk senina turangta Nopalinda Tambun, anggota PJJ Nasaret, ras Hermanson Bangun, anggota PJJ Nasaret, i bas wari Sabtu tanggal 26 September 2020 jam 10 i gerejata. Runggun gereja ngataken selamat ulang tahun man kam kerina senina turang kami, si tersurat i bas momo bage pe si la tersurat i bas momo enda. Tuhan si masu-masu i bas tambahna umurndu 1 tahun i bas minggu enda. Bagenda me momo man banta, Tuhan tetap si masu-masu kita kerina. Bujur. Kata penaruh. Kekelengen ni Tuhan, minggu enda igelari Minggu Perdamen, ngingetken kita kerna perbahanen Jesus Kristus si mereken diriNa mate i kayu persilang guna mperdameken kita ras Dibata erkiteken dosa-dosanta. Arah enda me dalanna maka kita erdame ras Dibata. Selaku kalak si enggo iperdameken ras Dibata, maka kita pe maba dame ku sekelewetta. E maka si permuliaken Tuhan si maba dame e. Perpulungen Tuhan, mari sibenaken kebaktinta, rende kita ipandu song leader ras organista. Sibenaken perpulungen enda. sura-surana maba kemalemen man banta. Mari sibenaken kebaktinta enda i bas gelar Dibata Bapa si erngena ate nandangi perdamen, i bas gelar Jesus Kristus si mperdameken manusia ras Dibata, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si nampati kam erdame ras temanndu manusia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa ras i bas Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Tadingkenlah kejahaten, lakokenlah kai si mehuli. Bulatkenlah ukurndu erbahan perdamen. Masmur 34 ayat 15. Mari sipuji Tuhan. I bas doni si dem perbeben, si keleng-kelengen, geluhlah i bas kebenaran, cidahken Yesus bas geluhta. Cidahkenlah arah perukuren, Yesus si ndayam geluhta. Cidahkenlah arah perbahanen, Yesus si ndayam geluhta. I bas doni si dem perbeben, si sampat-sampaten, tergejaplah min man si deban, cidahken Yesus bas geluhta. Cidahkenlah arah perukuren, Yesus si ndayam geluhta. Cidahkenlah arah perbahanen, Yesus si ndayam geluhta. Seh me kita ku bas pengogen Kata Dibata bagian si pemena, ibuat i bas padan si ndekah, e me kap i bas kitab 2 Samuel bindu 13, ayat 23 seh ku ayat 29. Iogeken kami Kata Dibata man banta bagenda. 2 tahun kenca si e, Absalom nggunting bulu biri-birina i Baal Hazor, ndeher kuta Epraim. Kerina anak raja iundang ku je. Idahina Raja Daud jenari nina, "O Raja, aku sangana nggunting bulu biri-biringku. Banci kang kam ras pegawaindu reh ku pesta e?" "Lang, anakku. Adi kerina kami ku jah, gulutsa nge pagi akapndu," nina raja. Isekseki Absalom, tapi la ibere raja pemindonna. Jenari isuruhna Absalom lawes. Tapi nina Absalom, "Adi bage seninangku Amnonlah gia reh." "Labo perlu e," nina raja. Tapi tetap isekseki Absalom, seh dungna ibere Daud si Amnon ras kerina anak raja si dilaki lawes ras Absalom. Ibahan Absalom kerja man-man si meriah. E maka iperentahkenna man suruh-suruhenna, "Perdiatekenlah adi Amnon enggo melalasa minum anggur. Janah kenca kuperentahken, bunuh Amnon. Ola mbiar, aku ertanggung jawab kerna si e. Tetaplah ukurndu, ola kam sangsi." Ikutken suruh-suruhen e perentah Absalom. Ibunuhna Amnon. Kerina anak-anak Daud si deban lompat ngersak keledena. Seh i jenda pengogen Kata Dibata bagian si pemena. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya! Mari sipesikap pusuhta guna ngaloken Kata Dibata. Guna si e ras lebe kita ertoto mindo penampat man Tuhan. Ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa si Mada Kuasa, Bapa si la erngadi-ngadi nehken kekelengenNdu man kami. Aminna i bas kegeluhen kami, rusuren nge kami ngelakoken bagi si la ngena ateNdu. Tapi erkite-kiteken keleng kel ateNdu, tetap ialokenndu kami anak-anakNdu. Meriah kel ukur kami, Tuhan, sebab Kam kap Dibata si perkeleng. I bas wariNdu si badia enda, mesikel kel kami guna ngaloken kebenaren kataNdu. Aminna kami pulung i bas ingan kami sekalak-sekalak, guna ngaloken kebenaren kataNdu enda. Tapi tek kel kami, maka Kam reh ku tengah-tengah kegeluhen kami sekalak-sekalak. Janah kemahenNdu pe si enggo ersikap guna peseh kataNdu, Kam si masu-masu dingen si makeken kemahenNdu enda. Kerina kami enggo ersikap guna ngaloken kataNdu, Tuhan. Ngeranalah Kam man kami anak-anakNdu. Sebab kami reh arah AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan kami. Amin. Bapa nande, senina ras turang kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus. Kata Dibata si seh man banta i bas wari si badia enda, ibuat i bas Padan si Mbaru, e me i bas surat Petrus si pemena, 1 Petrus bindu 3, ayat 8 seh ku ayat 17. Iogeken kami Kata Dibata man banta bagenda. Dage kedungenna, ersada min ukurndu ras ersada min penggejapenndu. Sikeleng-kelengen min kam bagi ersenina, dingen mesayang, janah meteruk min ukurndu sekalak nandangi si debanna. Ola balas perbahanen si jahat alu si jahat, ntah sumpah alu sumpah. Tapi balaslah alu pasu-pasu, sabap pasu-pasu me si ipadanken Dibata iberekenNa man bandu, asum kam idilona. Bagi lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, "Kalak si mesikel nggeluh cawir metua dingen senang, la banci melasken si jahat, bage pe la banci erbual. Arus jera ia i bas perbahanen-perbahanen si jahat nari." Jenari ibahannalah si mehuli. Arus idaramina tuhu-tuhu perdamen alu bulat ukur. Sabap Tuhan tetap natap kempak kalak bujur, janah tetap ibegikenNa pertotonna. Tapi ilawanNa kalak si ndalanken perbahanen si jahat. Ise kin nuhsahi kam adi ergiah-giah ukurndu ndalanken si mehuli? Tapi aminna pe arus kam ngenanami kiniseran erkiteken kam ndalanken si mehuli. Malem atendu. Ola kam mbiar nandangi ancamen kalak, janah ola aru atendu. Tapi mehamatlah kam man Kristus i bas pusuhndu, janah pehagalah Ia selaku Tuhan. Ersikaplah katawari pe guna njabap kalak si mindo gelah iterangkenndu pengarapen si lit i bas kam. Tapi bahanlah e alu lemah lembut, dingen mehamat. Jagalah maka pusuh peratenndu tetap bersih. Alu bage, adi ihina kalak kam, kalak si ncekuraki lagu langkahndu si mehuli, selaku kam pengikut Kristus, jadi mela iakapna erkiteken kai si ikatakenna. Sabap ulin me ngenanami kiniseran erkiteken perbahanen si mehuli, adi kin enda sura-sura Dibata, asangken erkiteken perbahanen si jahat. Seh i jenda. Mejuah-juah man banta kerinana. Bapa nande, senina ras turang kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus. Kune kenca lit kalak erbahan si la mehuli man banta, lit kecenderungen i bas kita guna la sinik ngalaken kai si ibahan kalak ndai. Janah adi arahna ku bas si la mehuli, banci jadi kita pe ateta erbalas nandangi kai si enggo ilakukenna ndube nandangi kita. Wari si sendah Kata Dibata ningetken man banta. Labo kita setuju nandangi perbahanen si la mehuli. Tapi guna pesinik perbahanen si la mehuli ntah pe pengkadi perbahanen si la mehuli si ilakuken kalak, ntah e man banta bage pe man kalak si deban, maka ula ka min kita erbahan kejahaten si seri nandangi ia, aminna banci jadi alu bentuk si deban. E makana nai lit sada geraken i tengah-tengah gereja sekitar tahun 90-en, dekade mengatasi kekerasan tanpa kekerasan. Dekade mengatasi kekerasan tanpa kekerasan. Sekitar tahun 90-en lit ilakoken i tengah-tengah gerejanta. Kerina kita la ateta si pelepas lit kejahaten si lit i sekelewetta. Tapi maun-maun guna pengadi kejahaten si lit i sekelewetta, muncul kejahaten si mbaru i bas enda. Janah adi ngerana kita kerna kejahaten ntah pe kekerasen si lit i sekelewetta, justru menurut penelitian ras fakta si lit i sekelewetta, kekerasan banyak terjadi di lingkungan terdekat di antara kita. Misalna i tengah-tengah jabu atau pe i tengah-tengah keluarga. Justru kekerasan e terjadi antara orang-orang yang dekat dengan kita. Engkai maka bage? Sebab adi ras kalak si ndeher si rembak ras kita, mekatep i je terjadi geseken-geseken lebih memungkinken. Janah erkite-kiteken melala i je kepentingen-kepentingen di antara kita, e makana banci jadi terjadi geseken-geseken, kedungenna muncul kekerasen si e i tengah-tengah keluarga. Ndai i bas pengogen si pemena, i bas 2 Samuel bindu 13, ayat 23 seh 29. Kekerasan terjadi i tengah-tengah keluarga Raja Daud. E me erkite-kiteken lit perbahanen si la mehuli si ilakoken anak Daud gelarna Amnon. E makana salah sada anak Daud si debanna si tergelar Absalom, ersura-sura erbahan si la mehuli ka, membalas kejahaten si ilakoken Amnon tupung paksa si e. Jadi, Raja Daud enda melala anakna, erkite-kiteken ndeharana labo sada. Absalom ersenina ras Amnon, tapi lain nande. Bapana Raja Daud. Amnon lit turangna, gelarna Tamar. Absalom lit turangna, gelarna Tamar. Kepeken Amnon enda ngena kel atena nandangi Tamar. Turangna lain nande, tapi sada bapana. E makana lit sura-surana guna ndeheri turangna e. Alu segala cara ibanna upaya guna si e. Alu segala cara ibanna strategi-strategi gelah banci sura-surana guna ndeheri turangna si Tamar banci seh. I bas kedungenna sura-surana e memang seh. Janah terjadi tindaken asusila nandangi turangna si Tamar. Iperlakukenna turangna alu la mehuli. Secara moral arusna ia melindungi turangna si Tamar, tapi justru ia merusak masa depan kegeluhen turangna si Tamar ndai. Enda me awal dari permasalahen si terjadi i tengah-tengah keluarga Daud. Erkite-kiteken perbahanen si Amnon, si ngelakoken perbahanen asusila si la mehuli nandangi turangna si Tamar. E makana Absalom selaku turang si Tamar gara pusuhna, janah lit sura-surana guna ngelakoken si la mehuli, membalas kai si iban Amnon nandangi turangna si Tamar. Kepeken adi manusia enggo mulai segat, lit rasa kebencian i bas ia. Adi istilah genduari, enggo lit akar pait, dendam, benci. Adi e la iselesaiken, banci e terus menjadi bagian dari kehidupan i bas ia. Dan segala cara, lit lalap sura-surana guna erbahan si la mehuli nandangi Amnon. Enda me ndai ituriken i bas pengogenta enda, uga si Absalom erbahan cara gelah banci ibunuhna si Amnon i bas enda. Janah kari kedungenna memang Amnon mate erkite-kiteken ibunuh Absalom. Jadi enda me si terjadi i bas sada keluarga, i bas lingkungan terdekat kita, rusur terjadi i je kekerasan. Erkite-kiteken kai? Lit masalah la silesaiken alu mehuli. Tapi justru si peturut kebencian-kebencian lalap nggeluh i tengah-tengah kegeluhen manusia i bas enda. Selama pusuh manusia lalap lit elem-elem, menek, dendam, benci, maka kekerasan itu terus akan terjadi di dalam lingkungan kita. Si enda me isingetken Kata Dibata i bas wari si sendah man banta. Arah 1 Petrus bindu 3 ayat 8 seh ku ayat 17. Kata Dibata ningetken man banta, ola balas perbahanen si jahat alu si jahat, ntah sumpah alu sumpah, tapi balaslah alu pasu-pasu. Sabap pasu-pasu me si ipadanken Dibata, iberekenNa man bandu asum kam idilona. Kepeken selaku anak-anak Tuhan, labo kepeken hakta guna membalas kejahatan. Tapi labo berarti kita membiarkan kejahatan terjadi di sekitar kita. Labo berarti si peturut lit perbahanen-perbahanen si la mehuli. Tapi ula sempat kita menjadi hakim nandangi kalak si deban. Ula sempat kita mengambil alih guna membalas si la mehuli ilakoken kalak si deban. Engkai? Sebab kita sendiri cenderung pe pasti pernah ka erbahan si la mehuli i bas enda. Kita adalah orang-orang yang tidak sempurna. Kita adalah orang-orang yang penuh dengan kelemahan, penuh dengan keterbatasan. Janah kita adalah orang-orang berdosa. E makana isingetken arah Kata Dibata sekalenda, maka labo hakta guna erbalas. Tapi labo berarti kerina kejahatan, tapi kejahatan si lit i bas kita si pelepas. Tapi bagaimana kita mengatasi kekerasan ataupun kejahatan tanpa memunculkan kejahatan yang baru? Kita harus memutus mata rantai kejahatan. Uga carana? Mari kita erlajar i bas sada peristiwa yang terjadi di Kamboja sekitar tahun 1977. Sekitar tahun 1977, berarti kira-kira 43 tahun si lepas. Lit sekalak sanga si e umurna 14 tahun. Gelarna Sokreaksa Him. Sokreaksa Him. Dia menyaksikan bagaimana keluargana, bapana, nandena, turangna mate oleh tentera Khmer Merah, ibunuh kerina keluargana. Umurna sanga si e 14 tahun. I bas pertumbuhenna lit rusur rasa dendam. Lit rusur gara nembeh atena. I bas sada paksa la banci lang kubalas kari kai si ban kalak ndai man bangku, nina. Dan itu membuat dia tidak tenang. Situhuna, ketika kita tetap di dalam kebencian, kita tidak akan pernah tenang di dalam hidup kita. Selama kebencian, dendam lit denga bas kita, kita tidak akan pernah merasa tenang di dalam hidup kita. Karena sebenarnya, ketika kita menghadapi kebencian, justru kita situhuna sedang melawan diri kita sendiri. Zokariak Sahim di dalam pertumbuhannya terus lit sura-surana guna membalas. Tapi kai si terjadi? I bas sada paksa mulai me itandaina Dibata. Ketika dia sudah mulai mengenal Tuhan, di sanalah dia mulai mengerti akan makna bagaimana hidup dengan sesama manusia. Bagaimana dia belajar berdamai dengan diri sendiri. Dia mulai berdamai dengan kebenciannya. Dia mulai berdamai dengan rasa dendam yang ada pada dirinya. E makana i bas sada paksa ersura-sura ia ndarami kalak si pernah munuh orang tuana. Idaramina me kalak si mbunuh bapana, nandena, janah jumpa ia. I bas perjumpan ndai, dia bukan membalas, tapi dia memaafkan dan mengampuni orang itu. Dan itulah yang membuat hidup dia menjadi tenang, karena dia bisa berdamai dengan dirinya sendiri. Musuh utamanta situhuna labo kalak si deban, tapi dengan diri kita yang penuh dengan kebencian, penuh dengan dendam. E makana belajarlah kita guna berdamai dengan diri kita. Banci jadi memang lit perbahanen-perbahanen kalak si la mehuli man banta. Labo berarti kita setuju nandangi perbahanenna e. Tapi biarlah kita belajar bagaimana uga kita memutuskan kejahatan e alu perbahanen-perbahanen si mehuli. Kata Dibata ningetken man banta, "Balaslah perbahanen si la mehuli e alu pasu-pasu. Sabap pasu-pasu e me si ipadanken Dibata, iberekenNa man bandu asum kam idilona." Kepeken tugas selaku kalak si erkiniteken untuk menyelesaikan kejahatan, kebencian justru dengan memberkati orang lain. Bukan justru mencari orang itu dan kita membalas i bas enda. Dan biasanya, adi misalna lit perbahanen kalak si la mehuli man bangku, kubalas ka man bana, kari anakna ntah pe sinursurna, ia pe daramina ka, membalas ka man bangku, ntah pe sinursurku. Dan itu artinya kejahatan justru akan terus bertambah dan tidak pernah berhenti i bas enda. Tugasta adalah untuk memutuskan mata rantai kebencian, yaitu dengan berdamai. Sada paksa Nelson Mandela, bekas presiden Afrika Selatan. Dia pernah dipenjara 27 tahun lamanya oleh lawan-lawan politiknya. Selama 27 tahun ia i bas penjara, ia iperlakuken alu perlakuan-perlakuan yang tidak manusiawi oleh sipir penjara. Disiksa. Bahkan pernah digantung kepalanya terbalik. Bayangkenndu. Sentabi dia juga dikencingi. Bagem iperlakuken kalak. Selama 27 tahun Nelson Mandela i bas penjara. I bas pusuhna ibelaskenna, "Tunggu saatnya nanti," nina. Katakenna i bas pusuhna, "Tunggu saatnya nanti." Ertina berarti, adi secara manusiawi, inget ya, I bas paksana kari, aku ka nge kari erbalas. Kalak Karo me bage, timai saja kari, ah, nina me bage. Lit ban kalak si la mehuli man banta, timaindu saja kari, lit nge kari, nina. Ertina, lit i je keinginan untuk membalas. Apa yang terjadi? Ketika pada waktunya Nelson Mandela menjadi presiden yang pertama, menjadi presiden yang pertama setelah Afrika Selatan berubah dari negara apartheid menjadi negara yang demokrasi, maka yang pertama kali dilakukan oleh Nelson Mandela adalah mencari sipir yang melakukan penyiksaan kepada dia. Makana kataken man pengawalnya, "Pengawal, saya dulu ada kenal seorang sipir ketika waktu di penjara 27 tahun. Tolong cari orang itu." Bas pikiren pengawal, mate me sekali anak enda ndai, sipir enda. Bage me pikirenna. Makana idarami pengawal me gampang. Adi ia presiden, pengawalna melala. Darami, dat kepala sipir ndai. Nggirgir kepala sipir e, reh ku lebe-lebe Nelson Mandela. Kata tunggu saatnya ndai dilakukan Nelson Mandela ketika dia menjadi presiden, bukan membalas. Tapi ketika dia bertemu dengan sipir yang melakukan penyiksaan kepada dirinya, justru Nelson Mandela merangkul kalak ndai. Janah i bas rangkulenna e ngerana ia dan berkata dia, "Hal pertama yang ingin saya lakukan ketika saya menjadi presiden adalah memaafkan kamu," nina. Luar biasa. Kata-kata yang tidak pernah terbayangken sipir penjara ndai. "Hal yang pertama yang ingin saya lakukan ketika saya menjadi presiden adalah memaafkan kamu," nina. Mungkuk sipir ndai. Tidak berani lagi memandang Nelson Mandela. Nelson Mandela tidak dikuasai kebencian, tapi dia mengajarkan melawan kejahatan dengan kebaikan, melawan kebencian dengan kasih. Makana Afrika Selatan sekarang termasuk negara yang bisa berdamai antara kelompok kulit putih dan kelompok kulit hitam. Karena Nelson Mandela memberikan contoh selaku pemimpin, terjadi. Makana Afrika Selatan salah satu negara yang saat ini hidup di dalam perdamaian. Terjadi rekonsiliasi antara kelompok kulit hitam dan kelompok kulit putih. Kenapa? Karena Nelson Mandela, dia kulit hitam, ketika dia menjadi presiden Afrika Selatan, dia tidak membalas perbuatan-perbuatan kalak si la mehuli nandang ia. Dia melawan kejahatan dengan kebaikan, melawan kebencian dengan kasih. Itulah ilakoken Nelson Mandela selaku Presiden Afrika Selatan. Bapa nande senina ras turang kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus. Melala kal pesan-pesan Kata Dibata wari si sendah. Adi kita erdame, dampakna luar biasa kal i bas kegeluhenta. Ikatakenna i jenda, kalak si mesikel nggeluh cawir metua, la banci melasken si jahat, bage pe la banci erbual. Bukankah itu adalah tindakan-tindakan perdamaian? Tidak membalas, tidak melasken kata si jahat, tidak la erbual i bas enda. Jera. Jadi lebih kepeken antara perdamaian itu membawa kebaikan kepada kita, bukan hanya kepada kesehatanta, tapi justru cawir metua. Itu yang diharapkan i bas enda. Engkai? Sebab alu kita berdamai. Minimal kalak si berdamai lanai darah tinggi, lanai jantungen, lanai bet-beten lalap pusuhna. Adi kalak si la nggit berdamai, lalap akan mempengaruhi ku bas kesehatanna pe i bas enda. Perdamaian membuat kesehatan kita pun semakin baik. Bukankah kesehatan yang baik itu juga akan membawa kita menjadi nggeluh cawir metua i bas enda? Bapa nande senina ras turang kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus. Berdamailah dengan perbuatan-perbuatan yang orang lakukan kepada kita tidak baik. Memang mungkin menyakitkan. Uga la ningku nggit ngaloken kalak si erban si la mehuli man bangku, Pandita. Memang kita tidak bisa memaksa orang lain mau melakukan perdamaian dengan kita. Tapi minimal kita tidak melakukan pembalasan yang sama, tidak melakukan kejahatan yang sama kepada diri dia. Kita berdamai dengan diri kita. Em erbahanca ntabeh pertunduhta i bas enda. Aku kuturiken sitik pengalaman. Maun-maun i bas perdalin kegeluhen enda melala kalak si mungkin melasken kata-kata si la payo man banta. Dan itu bisa mengganggu kita, pertunduhta, perpanta ras debanna. Tapi ketika kita belajar untuk berdamai dengan diri kita, walaupun mungkin orang itu tidak mengakui kesalahannya dan sebagainya, kita bisa tetap tenang di dalam kehidupan kita i bas enda. I bas wari Minggu si badia enda pe ipersingeti kami mulihi man banta. Rikutken kai si enggo imomoken i tengah-tengah gerejanta. I bas tanggal 4 Oktober kari silakoken kerja rani i tengah-tengah gerejanta. Melala denga kalak si langa nggit berdamai dengan situasi kita saat ini. Kita menghadapi COVID-19. Ini situasi yang sebenarnya mengajar kita untuk berdamai dengan diri kita. Tedeh ateta ku gereja, ya. Tapi situhuna beribadah dapat kita lakukan di mana-mana, di rumah kita. E makana la e erbahanca ngkurangi ketedehen ateta guna mpermuliaken gelar Tuhan. I tengah-tengah kita menghadapi COVID-19, i je kita iajarken guna bersyukur. Bersyukur ertina pe belajar kita untuk menikmati, menerima kehidupan yang sudah kita terima dari Tuhan, yang sudah diberikan Tuhan kepada kita. Kerja rani silakoken kita berarti enggo sialoken leben pemere Dibata ku tengah-tengah kegeluhenta. Kita belajar untuk bersyukur. Memang situasinta banci jadi la seri ras tahun-tahun sebelumna, tidak masalah i bas enda. Tapi si penting bagaimana kita bisa belajar untuk menerima apa yang sudah Tuhan berikan kepada kita saat ini. Melala kalak langa teralokenca keadaan si gundari enda. E makana melala latih kel akapna i bas enda. La teralokenca. Khususna anak-anakta contohna. Sekarang dia harus belajar banyak daring. Nai tatap muka. Gara-gara tidak bisa menerima situasi, lanai lit semangatna guna erlajar. Ini kan mengganggu. Ah, nai meriah kal jumpa ras teman payo. Tapi situasi kita harus belajar untuk menerima situasi yang baru. E makana belajar dengan daring. Anak-anakta si banci menyesuaikan, beradaptasi dengan kebiasaan baru e, dia bisa berdamai dengan diri dia. Kerja raninta sekalenda. Biasa mungkin kita sibaba luahta, nterem kita ku gereja, sekalenda lang. Tapi lang kurangi ketedehen ateta guna mpermuliaken gelar Tuhan. Memberikan persembahan kerja raninta i bas minggu enda pe, itu sama dengan menerima apa yang sudah Tuhan berikan kepada kita. Angkanya mungkin la seri, itu persoalan kedua. E makana i bas tanggal 4 Oktober kari, adi enggo iaturken runggun gereja, sibabalah luah kerja raninta, rikutken pemere si enggo sialoken i bas Dibata nari. E si paling penting. Dan kita percaya walaupun kondisinya tidak seperti dulu, tapi kita bisa berdamai menerima keadaan enda. La kita jungut-jungut i bas enda. La kita la semangat, tapi tetap semangat silakoken kerna kerja raninta i bas tanggal 4 Oktober. Jadi man banta kerina arah kata Dibata sekalenda i bas Minggu Perdamaian, ketika kita bisa belajar untuk menerima diri kita dari hal-hal si la mehuli, kita bisa belajar untuk menerima, mengampuni, dan memaafkan. Itu akan membawa hidup kita lebih kepada ketenangan dan membawa hidup kita ada di dalam perdamaian. E makana adi sibegiken kata Dibata minggu enda, adi lit hal-hal si mengganggu kam kidekah enda hubungenndu ras kalak si deban, Mungkin lenga termaafkenndu kidekah enda. Baiklah, mungkin ia salah man bandu. Gelah dame pusuhndu, belajar mengampuni. Sekalipun dia tidak mau minta maaf, sekalipun mungkin dia tidak mau mengakui kesalahannya, ula kam terganggu gara-gara si erbanca dirindu la kam nggit, la dame i bas enda. Lebih bagus kam tetap belajar untuk memaafkan. Nelson Mandela, justru dia mencari orang yang memperlakukan dia dengan baik, menyiksa dirinya, dan dia berkata, "Yang pertama saya lakukan adalah memaafkan kamu." Bage pe sebalikna, Sokreaksa Him, nande bapana, turangna mate ibunuh tentera Khmer Merah. Dia mencari orang yang membunuh dia, dan dia memaafkan dan mengampuni orang itu. Karena dia tidak mau disiksa oleh dendam kebencian yang ada pada dirinya. Ula siksa dirinta dengan kebencian dendam erkiteken perbahanen kalak si la mehuli man banta. Lebih baik memaafkan, karena itu yang akan menyembuhkan penderitaan-penderitaan kita yang selama ini kita alami. Berdamailah dengan orang lain, berdamailah dengan diri kita. Tuhan si masu-masu kita, i bas kita mau berdamai. Amin. Ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa, si enggo nuruh AnakNdu Yesus Kristus reh ku doni enda, guna mperdameken kami kalak perdosa, gelah banci ersada mulihken ras Kam. Kami nge kalak perdosa, tapi isuruhNdu Yesus Kristus reh ndahi kami. Sebab kalak si erdosa mekatep tertutup matana ngakuken dosana, ngakuken kesalahenna. Arah perbahanen si mehuli si isehken Yesus, arah keleng ate Yesus Kristus, i jem kami isadarken kerna perbahanen-perbahanen kami si la mehuli. Kepeken i bas kegeluhen kami pe guna menghadapi kejahaten, perbahanen-perbahanen kalak si la mehuli nandangi kami. Labo alu ngelakoken perbahanen pembalasen si erbahanca kejahaten ndai ngadi, tapi alu kami nggit memaafkan dan mengampuni, perdamaian akan terjadi. Wari si sendah kataNdu enggo ibegiken kami, ipersingetindu kami, maka ola balas perbahanen si jahat alu si jahat, ntah sumpah alu sumpah, tapi balaslah alu pasu-pasu, sabap pasu-pasu me si ipadanken Dibata iberekenNa man kami. La kepeken hak kami guna membalas, tapi tugas kami justru masu-masu kalak si erbahan si la mehuli man kami. SampatinDu kami, gelah dame jadi sikerajangen kami, Tuhan. Erkiteken Jesus kami reh man baNdu. Amin. Mari siakuken kinitekenta, raduken kerina kalak si tek, i bas kerina ingan ras kerina paksa, siakuken alu jelas ras tegas, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i dur singuda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahan Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen. Peteluariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Alu dem keriahen ukur, Seh me paksana kita nehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Kata Dibata si jadi palas man banta, guna ngataken bujur, nina i bas Epesus 2 ayat 14, "Sabap Kristus e kap si ndameken kita, alu njadiken si dua pihak e jadi sada. Kristus jine alu dareh dagingNa enggo ngeruntuhken tembok si nirangken bangsa-bangsa e, dingen si erbahanca ia tetap ermusuhen." Tupung sisehken persembahenta, mari ras kita rende sipuji Tuhan. Mari sibaba persembahenta enda i bas pertotonta sekaligus pertoton syafaat ras kita ertoto. Enda me tanda keriahen ukur kami, pengataken bujur kami, sebab enggo mbue kal ialoken kami pasu-pasu si rehna i dur Kam nari, Tuhan. La kami ngasup mbeligaisa kai-kai saja, sebab kegeluhen kami enda pe lit erkite-kiteken pemereNdu kap. I bas paksa enda alu dem keriahen ukur, enggo ibaba kami persembahen pengataken bujur kami man baNdu. Radu ras persembahen tanda riah ukur teman-teman kami, persembahen persepuluhen, bage pe persembahen-persembahen si debanna. Kerina enda guna mpermuliaken gelarNdu, Tuhan. AlokenNdulah persembahen anak-anakNdu. Gelar Dibata saja terpuji ras ermulia. Jenari Tuhan, tetaplah tambahkenNdu pasu-pasuNdu kempak kami. Kam si mereken kepentaren, gegeh kesehaten, keriahen ukur ras kemalemen ate, bage pe rejeki dingen kecukupen. Ipasu-pasu Tuhanlah kerina pendahin bage pe usaha-usaha kami. Subuk kami si erdahin pegawai negeri, pegawai swasta, wiraswasta, pensiunen, perbinaga, perjuma, bage pe usaha-usaha si debanna si la ibelasken kami sada persada. Tergejaplah man kami, maka erkite-kiteken pasu-pasu Tuhan nge maka tercukupken kerina keperlun-keperlun geluh kami. AjariNdu kami, gelah ula kami merangap nandangi keperlun-keperlun kegeluhen kami, janah ula ka kami eraru ate, sebab Tuhan nge tetap si erdahin lako ncukupken kerina si iperluken kami. Terlebih-lebih Tuhan, rikutken agenda gerejaNdu i tengah-tengah runggun GBKP jadi meriah kilometer 9 enda. I ja Tuhan, i bas tanggal 4 Oktober, ilakoken kami me Minggu Kerja Rani i tengah-tengah runggun enda. I je me kami erlajar, uga kami ngasup ngataken bujur man baNdu. I tengah-tengah perbeben-perbeben kegeluhen kami, la kami lupa ngataken bujur man Tuhan, sebab Tuhan enggo leben masu-masu kegeluhen kami. Kam dage si ningetken man kami kerina ngawani perpulungenNdu. Janah arah upaya-upaya si ilakoken runggun arah sosialisasi momo, enda pe kerina ngajuk perpulungenNdu, gelah ula kami lit si tading-tading. Asa kai buena si ipersembahken kami, enda kerina rikutken asa kai si enggo igejapken kami kerna pasu-pasu Tuhan, labo terjeng secara materi si enggo ialoken kami. Tapi sehat-sehat dingen mejuah-juah pe kami enda pemereNdu. Anak-anak kami pe tetap nggeluhken kegeluhenna alu mehuli pe enda pemereNdu. Banci ka si debanna dalam bentuk-bentuk si debanna pe, enda pe pemere Tuhan si erbahanca kami tetap ngataken bujur man bandu. PersiapkenNdu kami kerina gelah ola kami lit si tading-tading i bas Minggu Kerja Rani tanggal 4 Oktober. Jenari kami ngataken bujur kerna piga-piga kekelengen kami si berulang tahun i bas minggu enda. Totoken kami, kekelengen kami. Lit 25 kalak si enggo isuratken i bas momo i tengah-tengah gerejaNdu. I bas ia enggo itambahken Tuhan umur kegeluhenna, erngasupna ia naksiken kerna keleng ate Tuhan arah kerina dampar kegeluhenna. Terpujilah Kam Tuhan, arah kegeluhenna. Janah i bas kerina rencana-rencana kegeluhen kekelengen kami si enggo itambahkenNdu umur kegeluhenna pe, Tuhan tetap si masu-masusa. Ertoto kami kerna sura-sura kekelengen kami, Nopalinda Tambun ras Ermanson Bangun. I ja lit sura-surana wari Sabtu tanggal 29 September, atena njabuken bana alu ngaloken pemasu-masun i tengah-tengah runggun gereja Jandi Meriah enda. Pasu-pasuNdu kerina persiapen-persiapen, gelah ola lit alang abat i bas enda. Baik duana calon mempelai, bage pe keluarga besar Tambun mergana, bage pe Bangun mergana, ras runggun gereja si ngaturken kari pelaksanaan pemasu-masun, gelah kerina banci erdalan alu mehuli. Tuhan Dibata, i bas paksa enda ertoto kami nandangi situasi si lit i sekelewet kami. I ja rusur denga terjadi kekerasen, perbahanen-perbahanen si la mehuli. Erkite-kiteken lit denga rusur kebencian, menek, elem-elem, dendam ras si debanna. Bahkan lit denga rusur pengakap maka guna melawan kekerasan ilakoken ka kekerasen. Erbahanca i sekelewet kami pe terjadi denga rusur kekerasen i bas si enda. Mindo kal kami, gelah si enda kerina banci min ipengadi. Erdamelah kami sada ras si debanna. Erdame mulai dari diri sendiri. Erdame i tengah-tengah runggun gereja kami. Erdame i tengah-tengah jabu kami. Erdame ras sangkep nggeluh kami, tetangga kami, bage pe erdame ras kalak si nterem. Sebab si e me si erbahanca kami banci dame pusuh kami, tenang kegeluhen kami. Janah labo situhuna tugas kami guna membalas. Tugas kami e me kap guna masu-masu. E maka ngarap kal kami, Tuhan, adi terjadi kerina perdamean, lanai lit ukur si la mehuli i bas kami. Tek kami, pasu-pasu si rehna i bas Kam nari e isehkenNdu man kami kerina anak-anakNdu. Pasu-pasuNdu kerina upaya-upaya guna penanganan COVID-19, khususna gelah banci min pedas idatken vaksin COVID-19 enda, ipasu-pasu Tuhan, gelah tenang kegeluhen kami. Ngawan ni perpulungenNdu teman-teman kami, adi lit si terpapar COVID-19, janah genduari sangana i bas proses isolasi mandiri, ertambar, Tuhan si masu-masusa, gelah kekelengen kami enda pe banci madan i bas penakitna nari. Janah adi lit keluarga si erceda ate erkite-kiteken kekelengenna si enggo leben ngadap man bandu erkite-kiteken COVID-19, Tuhan si ngapuli ia, gelah i bas kecedan atena pe pengapul si rehna i bas Kam nari banci ialokenna. Bujur Tuhan, kegeluhen kami sada minggu si reh enda, iendesken kami ku bas tan Tuhan. Tuhan si masu-masu kami kerinana, gelah tetap kami lit i bas sehat-sehat dingen mejuah-juah. Bagenda pertoton kami, isehken kami man bandu arah AnakNdu Jesus Kristus Tuhan kami. Amin. Mari siujungi kebaktinta enda alu ras kita kerinana rende. Sipuji Tuhan. Bage pe lit ka nge perubaten, reh la min kinirasaken. Mari radu ras kita ertoto alu melasken pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Reh min kinirajanNdu. Seh la min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas pencuban, tapi olangilah kami idur si lat nari. Sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Berkatlah kam ndalani kegeluhenndu. Cidahkenlah perdamen i tengah-tengah doni enda. Gelah doni enda banci nggeluh i bas dame. Alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin.